Kardom, nanglitum kadokave sitame Facebook along mate social media along thekponlonglo. Ihum arot ahem, halabangso arot ahem amen lake Sukhoi Su-30 MKI pu. Halabangso arot ahem lake ron kachedan arot ahem. Isi fighter jet pusi pulo English pen, di jet plane. Halabangso a jet plane abang crash det dak Karbi Anglong arlo. Chokihola anat pusi pulo, Rongkhelan arong along pusi pulo. Inglong ajo si bangso arot ahem abangke kachingkoi, kachingkoi mane tongdam railo, tongdam plumlo. Hadak pilot thilone, thithelone, sitame ison sonni a video, a photo kelang pen ateng pen pulotangte hadak pilot sitame thidunlonglo ma pu. Lapen ke kethekdunlong atum abangke ningje ateng pen pulotangte halabangso arot ahem kangjar sitame ingdaipik. Lapen ke ase sitame thepik pu. Lapen ke alomso aphi rat atum abang, hadak arat atum abang theklonglo, inglong song mecho plum. Lake halabangso arot ahem me kecholo. Adim abang helopik lang pu rong pen, lasi adhek atum abangke kele sitame dolo, alangtum kele si la photo sitame, video sitame click lo, enlo. Sitame adhek atum abangke dambom lang. Lapen ke search operation sitame doponbomlo pu. Sitame heloving ajoine hadak internet connection lahai ke avelo, menmen abangke pipi thekthelo. Lasi non mat ke ilitum hadak a video a photo ke dopik, available pik lapu kalilang, sitame ilitum thekponlonglo, adhek atum kele damtang atum alanglitum kipipon do, hala nanglitum sitame langpon-ik tha. Thetan a question mai, kosonsi ke crash longpoplo, kosonsi kachingkoi longpoplo? Kopi akam si alangtum kangjarlo? Alam abang lasonlo, bangso arot ahem, bangso jet fighter kangjar ke lake Jorhat pensi ingjarlo pulo, lapen halaso abang Humpli pulo. Alangtum lake isi routine training aphan pu mate alangtum training ke-en. Alangtum ke kethek tanglo. Sitame alangtum ahut pen ahut ke lason training en-en. Athe lason training en voive pulotangte, practice voive pulotangte, menmen ron ahut abangke thekthedetji, mate expert kalidetji pu alamlo. Laso pusi alanglitum abang ahut pen ahut abangke alangtum training en-en. Lasi alangtum Humpli hadak pen vanglo, Jorhat pen vanglo, training enlo. Sitame la ihum abangke, la alangtum la radar contact abangke chelongledetlo. Alangtum radar dodo konatsi halabangso arot ahem kedo ma pu. Halaso apot alangtum radar along klanglap titi. Sitame hadak radar along sitame avedetlo. Alangtum contact avedetlo. 742 along pen abangke contact avedetlo pusi pu. Amatsi dak ilitum Karbi Anglong atum abangke thekdamlonglo, aeroplane ke lapu anatsi do. Lapen ke ingreng vunglo pusi pu. Ase thepik pu. Si kejutsi abangke alangtum tongdam railo inglong song. Lasi bangso arot ahem keklodam lake Rongkhelan along pulo, Chokihola along. Lasi a distance abangke hala Jorhat pen Chokihola along an abangke 60 kilometer ne dolang pu. Hadak news media along pi ateng pen pulotangte lasonlo. 60 kilometer ne an kehelo lang pu Jorhat pen. Hadaksi keklodam pusi tongdamlo. Lapen halabangso arot ahem along, a jet fighter along banghini pilot sitame do pu. Sitame amen akur lake non mat ke paklangponpelang. Lapen ke la official news media along abangke paklangponpelang. Banghini pilot ke thi-etlo pu abang alangtum paklangponpelang. Sitame ilitum la isi a video kelang pen nanglitum sitame langpon-ik tha. Bangso a video kelang pen ilitum sitame isi mathadam memelo. La banghini a pilot sitame hadaksi thidunlonglo pu. Athe hadak isi monit a-ok achet ne koson ne lason sitame ilitum thekponlongji. Driver lo. Driver thitang ok lo jo. Lasi theklonglo pulotangte ilitum ning oi meme, ning duk meme, athe alanglitum ke pilot sitame highly trained a pilot. Kethek pame pame atum. Lapen alanglitum si ilitum adet ke keraikom atum lo. Sitame non ason alanglitum lason kepho nangkok abang ilitum manghu sitame manghu meme. Kopi pusi kosonsi chingkoi longpoplo. Hadak ilitum ke ron dobom pu ta kali. Ron dobom pu asonte komatnesi apdun daklo pu ilitum matha dam-e. Sitame hala abangke kali. Ron le kedo ta kali, akaprek pen, akaprek adet pen le ron kedo ta kali. Laso pusi kopi pipo a reason ke athe ke, kopi pipo la bangso kachingkoi longpop athe abangke. Itum exactly abangke non mat ke chinine lapen investigation sitame nonsi kecheng helang tongtong ke ilitum ahokpet alam mate klardak alam abangke chinine sitame ilitum matha dam meme, lason tahaiji, lason tahaiji pu ison sonni abang ke do-elo do. A-reason abang mate bangso arot hem kachingkoi dup athe abang, kosonsi kachingkoi longpop ma, halabangso athe abang itum malomso aphi chethan nang. Exactly abang neli sitame chinine, lake investigation aphi si chinipo sitame tahai pu alam abang itum malomso aphi chethan nang. Sitame bangso arot hem amen lake Sukhoi Su-30 MKI, bangso Sukhoi Su pu arot hem lake Indian Air Force along pen isi kemenei mate advanced technology pusi puponlo, kemenei ajakong kangtangnei arot hemlo pusi pulo lake. Bangso arot hem along engine hini dolo, isi a-engine jongsi hingno-daklo pulo tangte akaprek engine sitame do chelang. Bangso ihumvet arot hem along. Laso apotsi isi hingno-dak sitame isi abang dolang apot kematha kesung ren nangji adim abang ke ave. Lapen ke chat sitame chatpik pu bangso arot hem abang ke, la Sukhoi Su abang ke, mane Russian made de kopine. Chatpik pu 1 hour along, ghonta isi along 2400 kilometer an ingjar un, ghonta isi angbong. Lapen ke nani BrahMos nanglitum sitame chinilo. Kedamtang India Pakistan aron ahut sitame nanglitum aphan nangthanlo. Halahai missile sitame pon un. BrahMos asoson a-missile sitame ame lapen ke hadak bomb sitame pon ime ron. Arot hem pulo tangte lahai kadokave ke pon melo lapen ke advance lo BrahMos pu asoson a-missile ke nanglitum sitame chinilo. Sitame la-an sitame ap imelo. Lapen ke hutur konatsi kedo ba, alangtum labangso arot hem a-radar dodo, hadak sitame jonghe le helo sitame langlap un. La-an advance technology lo. Sitame non abang ke ko-an advance sitame itivet tongdam railo. Lasi electronic ahormu lo, la technology ahormu ke jonghe le me puvoiphit sitame itum guarantee abang pi un-e, kopi koson pone. Kedamtang an sitame aeroplane ko-an kachingkoilo, ilitum thekponlonglo news media along. Laso apotsi advance pik pu aling kali dak kehingnoji aphan mate la malfunction ji aphan a-chance thepik. Lasi a-reason abang ke mate la kachingkoi do athe abang ke nani technical problem tahaiji pu cholo, ilitum confirm ke ilitum pu thekthedetlo. Sitame la tahaiji pu athe kaningje damlongpo abang ke aphrang sitame lason kepho dolo, technical problem pen accident det, crash damdet, lason ilitum arjuponlonglo. Hala sitame possibility do. Lapen ke ahut pen ke pilot atum sitame asap mistake det titi, alanglitum abang mistake ke kalidet haiji. Athe alanglitum abang ke expert, highly trained, alanglitum abang ke thek pame atum. Sitame jonghe le kethek pame puvoiphit sitame monit atum pulo tangte ahut pen konane ke letdet titi dodo asap di. Lasi bangso arot hem ke chat-o. Lasi konane asap kelet pen ajoine sitame kachingkoi a-chance abang ke thepik. Sitame ilitum labang ke matha nangne, alangtum thekthip abang ke ilitum matha nangne, alangtum kethek pame highly trained. Sitame ilitum abang ke computer ke kali ilitum ke. Computer abang ke mistake avedet haiji, sitame ilitum abang ke monit pinak ahut pen konane matha krang lason dokok titi. Lapen ke neli kachini ateng pen pulo tangte hala vo atum jongsi rot hem along tongdun pader padar dolo pulo tangte hala sitame accident ji a-chance dopik pu. Halabangso ketongder pen ajoine engine abang sitame isi asap problem dokok pen ajoine lason cheplangdet tahai pu, lason crash det tahai pu alam sitame do. Pilot along ejection seat dodo, jongsi rot hem abang ke crash po mate kachingkoipo pulo tangte alanglitum hadak pen alanglitum a-seat pen masi chi-ubup me. Bangso arot hem pen abang ke chi-uplotpo, ingjarphitpo, parachute abang ke openpo mate la ingkangpo. Anparke alanglitum abang ke safely thangnat kesung avepin pen longle an nanghir un. Sitame bangso crash pu ahormu ke, accident pu ahormu ke chatpik, athe arot hem sitame chatpiklo. La asap abang jongsi kanglenlo pulo tangte bangso ejection seat pen kangjarplotji aphan sitame asap akesung do. Non abang ke investigation abang ke chengponpo, already alangtum hadak dam-etlo pusi thekponlo, adhek atum abang la Facebook along sitame ketokpon do, caption along ketokpon do, hadak kiri tarlip atum mate investigation team atum dambomlo pusi pu. Lasi alangtum hadak dam pen la black box dodo, rot hem along black box dodo, halabangso black box along pen ana record kedoji, hadak engine problem ma pu hala abang sitame chinidam unji lake, alangtum kopipi alam si alangtum kachingki ma lahai record sitame doji. Lapen ke halaso ahut a-weather condition di, botor bokan koson a-condition ma hala sitame doji. Lasi halabangso a-black box do pulo tangte mate long pulo tangte alangtum hala pensi investigation pon lang dampo. Real cause abang ke kopi pusi chingkoi, longpop ma, halabangso athe abangke chinidampo. Seme non abangke ilitum ke pu mathadam tabri cholo. Klardak alam abangke ilitum non abangke chini un-elo labangke. Sitame isi alam abangke klardaklo, bangso arot hem abangke chingkoiveklo. Labangke bangso arot hem kachingkoi mate ketongdam plum lake dak ilitum alonglo, Karbi Anglong alonglo, Chokihola alonglo, Rongkhelan arong alonglo, inglong ajo. Neli jongjong kematha abangke halabangso video ketheklong pen, ladak keledam atum isi hini video sitame do. Halabangso video kethekdam long ateng pen pulo tangte hadak a-pilot atum abangke bangso pirthe abang avelo. Kaprek ke ningjedamji athai avelo, bangso video ketheklong pen sitame ning oi ning duk abangke dolo. Si alangtum akarjong le mesen adim alanglitum aphan pabilonang. Itum kaprek video along puthot chetongthunang prapjin pen. Dome thakme, kardom.